Omogavana bw'ekaunti ya Nyamira, Omosike Amos Kimomi Nyaribo, nigo anyare koba gakobeka tenene buna ekiama kia UPA gose United Progressive Alliance nigo kere ekiama ki'omosike Fred Matiang'i oyio ore kabere omowaziri chingaki chi'eserekari y'omorai bw'ense okane omosike Uhuru Muigai Kenyatta ase ateba buna nigo amotigerete ekiama eki ntenenera chingaki arerane na gokegania koboriria ekerogo ki'oborai bw'ense gose obopresident nigo aranyare koba gakomotigera. Boigo omosike Amos Kimomenya Ribo nigo anyare koba gakoboria bonsi baria babwate eganga y'okorigia ekerogo ki'obopresident ande mono korwa ase orogongo rwa Gusii goita obote na komotigera omosike Fred Matiang'i ribaga erio gekora onyorire ogosirwa korwa chinse chia isiko. Omosike Amos Kimomenya Ribo nigo are gokwana aywo ekero arenge ase omoyega oyomo bw'amatanga ime y'ebunge ya Bobasi. Mpaka Fred Matiang'i ntwakwana nere esimi, Iga nteemo amaiga aye mwayapokeire. Mwanchire Fred abe asoke motwe? Mwanchire tomosapoti? Asante sana. Yonde party leader ase eng'encho ekiamene ya Matiang'i. Iga anyeng'ete in front of professionals. Engaki gegoika moererie atenenere opresident. Naende rero bagakate momochorete, kwa hiyo asante sana gochia motwe omogusii totenene amo. Naende ntobaise koigwa monto onde ogoteba natete obopresident. Ekiagera abanto chikabira chinde chiatoitabire, ntobaise kweburukania. Kera omonto otabwati ekebande abwate ekebande. Togoika aria togoakana ng'wa mbaroo naria bagochia gotoichorisia. Mbuya mono ase mogochia, mogende buya, Nyasae abasesenie.